Mae'n anodd gwybod faint yn union o ieithoedd sy'n y byd, ond mae rhai yn meddwl bod dros 7,000. Buenos dias. Dzień dobry. Salamat pagi. Buongiorno. Kalimera. Bom dia. Bonjour. Sabah el Khair. Good morning. Guten Morgen. Zosian hau. Ac un o'r ieithoedd hyn yw'r iaith Gymraeg. Chi 'di clywed am Edward Williams? Naddo? Wel, beth am Iolo Morgannwg tybed, ei enw barddol? Mae'n hysgol ni, ysgolion y Morgannwg yn y Bontfaen, wedi henwi ar ei ôl. Roedd e'n gymeriad difyr ac yn dipyn o freuddwydiwr, ac mae llawer o'n traddodiadau anharferion ni fel Cymru wedi dod gan Iolo. O ran ei waith, roedd yn sair maen yn noddi enwau ar gerrig beddi. Roedd hefyd yn gopïydd a chasglwr llyfrau yn sgwennu emynau a barddoniaeth. Ond roedd hefyd yn wleidyddol iawn ac yn heddychwr. Mae nifer yn dweud ei fod yn athrolydd. Mae'n enwog am fod â dychymyg byw ac am fod yn ffigiwr. A'i ddychymyg ein aeth greu, gorsef y beir. Roedd William Owen Pugh wedi casglu a chreu geiriau newydd fel bod y Gymraeg yn fwy modern. Hebddo fe, by ni ddim yn siarad fel ni yn heddi. Bu William Salisbury yn drechu i wneud y Cymraeg yn iaith safonol. Fe gyhoeddodd geiriadur yn 1547 hefyd. Fe gymrodd William Morgan 10 mlynedd i gyfieithu'r Beibl. Roedd rhaid iddo fe cario ei waith gyda fe drwy'r adeg rhag ofn iddo cael ei ddwyn. Gones drosodd. Mae rhythm yr iaith yn bwysig hefyd, yn creu darlun ac yn helpu'r cof, fel y darn hwn o Culhwch ac Olwen. Gleif y nillec yn ei law, cyfelin dogyn gŵr ynddi, o drym hyd awch, y gwaed ar y gwynt a dygyr chei. Byddai cynt nôr gwlithyn cyntaf o'r conyn hyd y llawr pan fe fwyaf y gwlith mis Mehefin. Ni chwefau blaen blaw yn arnaw, rhag ysgyfnat sydd goroedd y danaw yn cyrchu porth llys Arthur.